Rero ni nyangi omwario yo musani ogusi omusani okora kunga Van Quiz oyo nyarete kwa gakora omukubi oli weta ase amaoko ye wife. So kunanyarete kwa gakoretwa ase litko lirire igoro korwa sengendu ya tabaka nande rero ngwene wale ase chinseme chiose soboga se akorokunga bomachoge chache iko abantu abangi kabisa banyarete kwa bagwikira nororo including abasani buna Vikiang, abasani buna Mujeje, abasani buna ababimbaramba n'abandi no balingi ase okomwenya kosi ase oko ase kwenekya inyangi yayo mwario nga yikiranire nari yerire ubuya inyora Van Quiz no moteria ase chingero kosi ase materiali urban gosi music munyorete amatera nyari ko bakakotera mbali igo abantu abange kigima na bajant ko bagwatend amatangaya gosi asinyange ya nyagosira Van Quiz inyora nyagosira Van Quiz no moteri uchire nguma gosi konyoro uchire nguma ase ogotera alene mono ase anyarete ko bakakotera ase umunwa we ekegusi nyono na barai mbali including the Governor Simbarati ase wikeye nyuma Van Quiz atarachikoba gakoretwa kurwa sengendo na banyarete ko bakagotarira ase family ya Van Quiz mwana uri urare karomoke sana ande nabango cyo kubo muntu munene ase ense ya artist gena akire by Paul ne family ne kenyoro alafu na umwana uri mu nginoye shiza yanga umwana nabwata myaka 3 amra murega iga muira maiso makegoro mu ngori osiri nonye nanya tukoba kakomeke promise ose yiro nene kabisa ase umungro Van Quiz kero hata betenga na bamorengere kabisa na chikomokonya ase engencho yokonyora emeremo anene mono ase county rendi akonye umwana uri otigaire nyora Van Quiz na batikitu umwana omoke kuri arasika na atakete kumera itakiro ninji beko mani kabira mangana yipara na atebira gatatu ukoli katura bari mu 200 ba ngukora bari interview abanyagitari 300 na atebe montonde kwensta abasa kuru yake esenge njokole ngomo wase ko montonde kake kenyoro okubori yake so monton chete school wa apply okole interview igo n'abantu abange abazani buna mansango n'abandi nabayikarente ase umuruberio ose ase esabari yo mwario yo mwana muziki omwabo inyora ekiya kolekanete ngera manyekana wikabone kitoma yetengelinga nyagosira nabarwarete a very short illness bakatema komokonya ose bakatema gotoli bugima bwae kolende mpanyara tokatebenga chinga kichae chigete nyasaye agakora umuruberio yo abantu bakusibonsi pi oyo ne safari omwario ya nyagosira Van Quiz meti nki ora kwanere igoro ya Van Quiz probably ngotera kiumaete igoro ya Van Quiz gosi nki ora inyore igoro ya Van Quiz inyora no musani uri ochiete nguma none none bada kerate matera ya chinkuma na chitaga agakira abandi bakatebanga ne bitoki bya mokete abandi bakatebanga amangana mange ameta mangana yobusa basairindi nini amangana ondo bonsi atalendeti nabo ala nyari ko papa kwira na maega igona bayiranete maega ase engencho yobusani nabasani abange bayiranire maega munadaniri amangana abange akwirania abasai maega ekemo kyabo inyasole na marwa igotina tenga na bya chite kutumia but amangana na amange nono kuburu ko butoki amangana abange mante ekera abantu bakule osekera basiriria amagima mwana basani nalibona ndokonyora abasani bagotenga tugochamo tokonyane ekera umusani akokwanire gusaka kurire mubwato koboko nalibo gochamo mukolinga ngolenge goche yo musani probably mwaigure emefulkano mefulkano ga nga abasani bali batata ete gukora buya Van Quiz mwiwete
amang'ana mutandao una some of the artists some of the artists mbalengi koranga van quiz ochinense some send the copyright mometa mara YouTube kusamana umutandao na bande yani chinda mwamu kenke kolendi na mang'ana arayo njana gukue tapereke tigetondo iyo kero monta siri story mingi sinaongelewa lakini haziadi anything so asebali it is now time nje tikangwa ngentekyo asa basani mono abasani bagusi they should learn a lesson that they as they are inspiring us any of the artists kwanza abasani wonsipi abanyene bachamo bakoreke bakora maskani na nje bakonyane batwara obomo bakora emirimo ase obomo iko nimeuberio yokomanya nyakosira Van Quiz probably mimi nili to be very honest nje na mumaete chinga kiechiga anya toka kagusiria ogima na nachete ko there's an artist gusi urban music artist okwerwa nga Van Quiz kulende hotel ngikeiga gusi yeah a song like that nilikuwa naisikia though I didn't know the artist so honestly abasani bagusi you need to do something so ndokubwaterie notoriga ndokubwaterie kire gintu kyo bintu byonsi pi bigokorekana ase biragosibira korekane ase ewenyeiga ase esemeiga ase tori asamatanga yokomoyani yagosira Van Quiz. I don't know what you have probably nabora manye inside the comment section teba ko subscribe asi channel ya Yagusi TV and turn on the notification bell so that obe notified ke trabe ke ko se ke tra upload a new video like this to nyara ko ba ko ko like inde nabo share nabo tolikira se comment gabu ngakioro je bintu bunabire byomo tomerane in the next video.